Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. ICBC nih kumkhat voikhat leadership training nan tuahmi ah keimah zong nan ka sawm i nizan ah chun nitlak cawnpiaknak kan nei. Nihin zongah Pathian thawngṭha chim kho ding in caan ṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian zong ka thangṭhat, Khrihfabu nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Nihin ah kan ruah dingmi Pathian bia ngai hna usih. Timote kuatkhatnak a ngan paruk. Timote kuatkhatnak a ngan paruk, a hme paruk in pahra tiang ka hun rel lai. Biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak. Sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i a lung hna a ngammi kha an si. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantukin vawlei hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le fenh eih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chungah khan an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rap foih in a foih hna i cu nih cun rawhralnak ah khan a kalpi hna. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Johan kuatkhatnak a ngan pahnih, Johan kuatkhatnak a ngan pahnih, a hme 15 in 17 tiang kan rel ṭhan lai. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi sinah seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Pathian bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Voikhat cu Khrihfabu dang ah khual ka tlawng i kan khualei ka kir tikah khan nutung pakhat nih telephone a vun ka chawnh i ka pa siangbawipa atu zarh pani a luan ciami kan biakinn ah naa pumh lo cun a sung tuk a ka ti. Kawlram lei in thawngṭha chim thiam taktakmi a rak phan i amah nih thawngṭha a kan chimh i a thawngṭha chim kha a ṭha tuk i thazaang tam tuk kan lak a ka ti. A si ngai tak ma cucu zei ko dah an chimh hna ma ti tai tai thazaang na lakmi cu ka ti. Ka philh dih cang a ka ti. Nihin ka chimmi zong han an philh dih lai ti ka theih ko. Mah belte cu biatlang ka tarmi tal hi cu i cian kan u law ti ka duh ngaingai. Cucu zeidah si ti siah cun vawlei hi tlaihchan hlah u ti hi nihin nian an sinah chim ka duhmi cu si. Persia biaknak Zoroastrianism an timi biaknak ah hin Pathian an ngei ve i cu an Pathian cu Ahura Mazda tiah a min a si. Cu Pathian cu vawlei sertu le minung zohkhenhtu Pathian ṭha a si tiah an ruah. Cu lawng si loin Pathian dang an ngei ve i cu Pathian dang cu a ṭhami Pathian he aa ralchanh i aa do zungzalmi a si ti kha an ruah ning a si. Cu Pathian a ṭha lomi cu Ahriman tiah a min an sak. Muihnak bawi, ṭhatlonak Pathian tiah a min an sak. Persia mi hna nih cu biaknak chungah cun a ṭhami Pathian vawlei sertu le khamhtu man an i thim deuh lai asilole a ṭhalomi Pathian dah nan i thim deuh lai ti kha biahalnak an tuah lengmangmi cu a si. Cucaah cun Johan cakuat ṭialtu pa zong nih hin vawlei maw nan i thim deuh lai Pathian dah ti hi nihin ni ah kan chin dimi thawngṭha hin kan hmuh khawhmi cu a si. Vawlei timi hi Johan veve nih hin phun hnih in an hman. Johan thawngṭha ngan pathum hleiruk chungah cun cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah Johan thawngṭha nih cun a kan cawnpiak. Johan cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme nga chungah cun vawlei hi siseh, a chung ummi thil hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u tiah a ti. An hmanmi biafang cu vawlei veve kha si ko. Cu vawlei Pathian nih a dawt tiah Johan Thawngṭha nih a kan cawnpiakmi cu nangmah le keimah hi kan si. Pathian nih a kan dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun a kan pek. Cucu kanmah minung hi vawlei a timi kha si. Johan cakuat nih a ti duhmi tu cu Pathian nih a sermi hi vawlei, hi thing le lung hi si loin vawlei thil minung nih kan duhmi hna khi tlaihchan hna hlah u tiah Johan cakuat nih cun a kan cawnpiakmi hi a si. Vawlei hi Pathian ta a si, khuachia ta a si lo. Vawlei timi cu Mizo holh chim ahcun khuavel lawkih an timi ka si i Pathian a hngal lomi mibu, Pathian zei ah a rel lomi kha vawlei a tinak hi a rak si. Cucaah cun Johan cakuat nih vawlei cung thil a timi hi A thilri hi sualnak a si ti si loin hi thilri vawleicung chawleva hna hi Pathian ah i ser khawh a si ti kha a kan cawnpiak duhmi cu si. Cu Pathian nih a sermi vawleicung thilri chawleva hna hi tlaihchan hna hlah u. Nan nunnak ah number pakhatnak ah chia hlah u ti kha Johan cakuat nih a kan cawnpiakmi hi a si. Tlaihchan a timi cu cu vawlei thil cu i tlaih i Pathian ah i bochan hi vawlei tlaihchan cu si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Vawlei thil a tlaihchanmi nih cun vawlei thil kha Pathian ah i ser hi a fawitemi thil a rak si ko. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo tiah a kan cawnpiak. Vawlei ta a simi paohpaoh pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi te hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna, hi vialte hi Pathian sinin a rami an si lo a ti. Vawlei in a rami lawngte an si dih ti kha a kan cawnpiak. Matthai thawngṭha ngan paruk hme pakul le pali chungah Bawi Jesuh zong nih a kan cawnpiakmi cu ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo a ti i Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo ti hi kan cawnpiak. Kannih zong hi thawngṭha nih a kan sawmmi cu nihin ni ah hin Pathian man ah thim deuh la tangka ti kha a sullam a fiang ngaingaimi cu a si. Pumsa hi sualnak hleihlak taktak a si tiah an chim. Pumsa duhnak ning in vawlei zoh le tuak, elidin hna i sum lo, nuamhnak hna i sum khawh lo, nu le pa sualnak i sum lo, thil ngeihmi mah ca ṭhathnemnak lawng i hman, thlarau lei thil zeihmanh ah rel lo i vawleicung duhnak tlinternak ding vial ahcun siang ngai ṭung hi bantuk pawl kha vawlei tiah a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang a ti. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu an nung lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Vawlei thil hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu an nung lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Rick Warren Pastor minthang taktakmi pa nih ca pakhat a ṭialmi The Purpose Driven Life timi a ṭialnak ah cun voikhat cu college siangngakchia James Dobson an timi pa hi a um i amah nih aa timhmi cu cu college in a kainak ah hin tennis tuk a thiam bikmi si hi aa zuam ee an ti. Cu pa cu tennis a tu lengmang i a thiam zong a thiam taktak. Darchuang trophy hna tampi a ngah ee an ti. Amah le mah zong kha aa uar ngaingai. Minthang a si ve tikah sinain kum an liam i aho nih dik a trophy cu an kuat ee an ti. Sianginn an tharchuah i hmunthur bawm ah na trophy kha kan char ee tiah ca an kuat i a trophy kha an kuat chih an ti. Jim nih cun zeitindah a chim ti si ahcun can a rauh ahcun ee na trophy cu midang hnawmpung chungah um te lai ee ti kha a ṭial chih an ti. A ṭha ngai ka ti mah thil hi. Ica kan ti sia vawlei cungah thilri chawlva phaisa hna kan ngeihmi vialte zong hi minthannak kan neihmi vialte zong hi ni khat khat ahcun hmunthur pung chungah a cang ding lawng ti a rak si. Mi hi ca ka rel hnu ah ka thinlung ah chuak ngaimi cu keimah zong Pathian dawtnak in upatnak roca timi hna kha tampi ka rak hmuh bal ve. HCBA zong nih an ka pek, CACC zong nih an ka pek, SBA zong nih an ka pek, Chin Christian College zong nih an ka pek, CBC US zong nih an ka pek, LKBK Lawngtlai zong nih an ka pek. Kha ka trophy le roca peknak vialte kha a chiahnak ka ngei lo i kuang chungah ka khumh hna. Oh, mi hi ka roca an ka pekmi vialte upatnak an ka pekmi hi ka thih tikah cun hmunthur pung chungah a rak ka vialte lai mu ti khi ka thinlung ah um. Cu vawlei cung thil sining taktak si kan duh zong duh lo zongah a si lai timi kha a fiang ngaingaimi cu si. Cucaah cun Timote kuatkhannak ngan paruk hme pakua chungah cun rum a duhmi cu tukforhnak chungah khan an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rap foih in a foih hna i rawhralnak ah khan a kalpi hna ti kha kan hmuh. Tangka duhnak hi ṭhatlonak vialte phunkip a chuahnak hram a si a ti. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Tangka ngeih hi a ṭha ko. Tangka duh zong hi a ṭha ko. Kan nunnak ah kan hman ding a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu duh tuk hi a ṭha lo ti kha kan cawnpiak. Efesa ngan panga he panga chungah cun hakkauh hi siasal biak phunkhat a si kan ti. Tulio hi Laimi Pathian nih thua kan chuah ngaingai i America ram kan phanh hnu ah hin sushi dawr ṭha ṭha hna kan tuah, ar inn hna kan caw, million million bakin Laimi hi tangka khan zong kan ṭhawng tuk ka ti. Hi hna chung hi cun khang kho ngama ti kan timi hna zong khi ting 30, ting 40, ting 50 an vun a cawi an bawm cio i an khan khawh ngaingai. Phaisa khan phaisa cawi ahcun kan ti kho bak ko. Sinain khatlei kam ah nizan cawnpiak ka zong ka chimmi cu kan fale hi phaisa nakin kan daw deuh hna maw ti khi ruah ding ngaingai um. Laimi tampi nih America ram kan phanh tik kan chim bikmi cu kan fale zawn ruah America ram kan phan tiah kan ti ṭheo. Sinain phaisa hmuhnak ding a si ahcun kan fale kha zeihmanh ah kan rel ti hna lo. Kanmah duhnak paoh kan zul i kan fale tin an um ti zong kan thei ti lo. Keimah bak nih ka hmuh ka tawnmi thil chungin chim ka duhmi cu an fale cheukhat high school a dih rih lomi hna khi ar zuatnak ah an kaltak hna i anmah lawng i khuachung dang ah an um tikah khan an bil zong an i pe kho lo rianṭuan a hau cang sianginn an kai kho ti lo. Voikhat hna cu innkip thlacam ah ka va kal i unau hna nu pahnih an um i sian nan kai ti maw ka ti na kan kai ti lo an ti. Kan nu kan pa arzuatnak ah an um cang i rianṭuan a hau. Cucaah cun sian kai kan ngol le ti an ti. Ngaihchia taktak ka si. Voikhat cu kan member simi hna ar in ar zumi hna kan va tlawng hna i thlacam cah ding kha kan hei fial hna i an pa nih a chimmi cu kan fale nih hin hell ram ah nan kan kuat an kan ti ti si. Ruat hmanh u ramlak ah hohmanh um lonak ah aho he zong i tawn lo ar inn le an inn sawsawh kha vialte khan an tlawn lian tikah khan ngaihchia taktak a si. Cu zong ah cun an a hlei lo. Kan fale nih hell ram ah an kan kuat ti an theih bu khan an an umpi chih hna. Mi cheukhat an fale cu kal zong an duh lo i ka nu le ka pa kan nih cu inn ah kan rak um ko lai nanmah lawng va kal ko an ti hna zongah an hnek chih hna i an duh na loin mi cheukhat cu an kalpi hna. Arzuat kha a chia ka tinak a si lo. Sihmanhsehlaw kan fale zawn kan ruat taktak maw ti hi nihin zongah chim ka duhmi a si. Cucaah cun vawleicung thil hi kan kawl awk, kan tuah awk, kan ṭuan awk, phaisa kan kawl awk a si ko nain kan fale kan thlau tuk sual hna ma ti khi ruah ding ngaingai um. Cu he pehtlai in vun pial ta ka duhmi cu USA ram um i Laimi kan fale vialte hi Laiholh a ṭha tein a thiam lomi an tam chin lengmang. Miphun nunphung kan timi hi holh bak a si. Na fanu na fapa nih Laiholh a thiam lo ahcun a tlau bak a si ko. Kanmah member ah hin innkip thlacam kan kal i a nu nih a kan chimhmi cu ka fanu a hniang he kan a chawnh paoh ah hin a u a u nu nih hin holh a kan lehpiak a ti. Innchungkhar ah nu le pa zong fale he ṭha te chawnh khawh ti lo holh lehtu hna ngeih cang hi cu a poi taktak hi ko si cu tlau taktak hi ko si cu. Laimi nih kan thawh i kan fale Laiholh kan chimh hna ahcun Mirang holh an thiam lai lo an i laklawh kan ti laklawhnak pakhat hmanh um lo. Minung sining ngakchia kong sining a thiammi hna nih an chimmi cu ngakchia hi holh pali voikhat te an thiam kho ko an ti. Laklawhnak pakhat hmanh um lo. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah khin Sunday school chim dingah Lai holh in ma kan chimh hna lai Mirang holh in ti kha Sunday school sasama te an ceih an ti. Mi cheukhat nih ah kan fale hi Lai holh an theih tuk ti lo caah Mirang holh an ziak deuh caah hin Mirang holh in chim ko hna usih tiah an ti an ti. Sinain an chairman nu nih a timi hna cu an chairman nu cu US ram ah a chuakmi si. Keimah US ram cu a chuakmi hmanh nih hi tluk in Lai holh ka thiam ahcun nan thiam ve awk si ti a ti hna an ti. Cucaah cun kan miphun kan tlaunak taktak cu holh kan tlau hi si ko. Kan Khrihfabu chungah khin Lai cacawnnak zarh hnih chung kum khat ah kan tuah lengmang. Cu ahcun atu ah CBC USA kan GS pa Reverend Dr. Ceu Lian Thang a fanu hi Cindy an ti atu i kan college kai lio. Laica kum hnih chung ka rak chimh ve. Cu Cindy cu amah he kai ṭimi vialte kha a hme ram Laitlang khi inn ah va zoh la thaizing ah baihat nan ṭial lai tiah ka fial hna. Thaizing ah cun an chuak i a hme ram Laitlang cu an ṭial i Cindy cu spelling pakhat hmanh a palh lo. Amah ka timi cu na nu na pa na tei hna ka ti. Anmah hmanh an ṭial kho lai lo ka hei ti hna ka hei ti. Atu hi Lai ca chimtu ah kan hmaan. Dallas um lio ah hin. Cucaah cun kan fale an lak lo kan ti lengmang mi hi a si lo bak mi si. Ziah midang nih hika chuakmi zong nih an thiam khawh ve zeicahdah an thiam khawh ve lo. Ruah ding a tampi cu. Cun America kan phanh tikah Laimi hi Mirang min hna he kan sak i a ṭha ngaingai. Mirang min kan uar tuk nak ah hin kan member, kan member innchungkhar pakhat hna cu an fanu ka sano ti hna an sak cu. Innchungkhar pakhat na cu an min an mirang min sakmi kha ka hal hna i ka thei lo. Mirang min zong lo lua mah bantuk cu ka ti hna i siapa mirang min si lo Japan holh ci sakuri si an ti. Sakuri hna cu na sak cu. Kan vai sak ca ṭha ko. 2011 12 hrawng ah khan kan Khrihfabu directory kan tuah i an telephone number and address an min kha kan ṭial dih i maw kan directory cu ka check. Member 800 thong kan si. Member 800 ah cun ka vun check tikah khan David min hi 15 um. America ram chung chin cu David kha zeidah um lai ti kha tuak khawh a si ko cang. Kei chim duhmi cu kan sak ahcun a ṭha ko sinain kan hei palh deuh rih mi cu David hna khi Dede ti hna kan au rih. Solomon hna khi Mon Mon ti hna kan ti. Joseph hna khi Pasep ti hna kan ti. Nomi hna khi No No ti hna kan ti. Mary hna khi Me Me ti hna kan au. Kan sak ahcun a mirang min ti khan au ding si ko. Mirang ah pa sep um lo, pa de zong um lo, de de zong um lo cu. Ma ca cun a si lo mi kan phuah tuk i Lai min kan sak mi vialte kha min ṭha ṭha vialte a tlau dih cu. Mi dil nih mah cang di mirang mi lawng te kan auh hna i a ho fa si, a ho min dah si tiang kan thei ti lo. Ma ca cun Laimi kan sining hi kan a thinh deuh, kan a zuam deuh hau ko rua ti zong kha vun tinhter ka duhmi cu si. Vawlei a tlaihchanmi hna cu an lungre a thei zungzal. Zeitik hmanh ah a za cang ti um bal lo an ti. An hna a ngam kho lo tiah an ti. Hi kai nan pastor Reverend Dr. Lal Cung Oi nih hla a phuahmi ka duh ngaingaimi cu hitin a phuah. An chim ṭheo tawn, rili cung khualtlawngmi hna, rili ti nih an tihal a riamter kho lo. Cu bangin hi vawlei kan nun chungah vawlei thil nih tihal a riamter kho lo, hnangamnak tling a pe kho lo. Jesuh Khrih lo cun hnangamnak petu an um lo, sermi thil ah tiah nan pa taw nih hla a phuah. Ka uar ngaingai. Vawleicung thilri chawlava tangka hna hi ka za cang ti um kho bak lo. Ngeih deuh ahcun ngeih chin lengmang kan duh. Rili ti zong khi din ahcun zeitik hmanh ah ti hal a riam kho lo an ti. A hal chin lengmang tu khi si deuh an ti. Cu bantuk cun vawlei ah hin hnangamnak pe khotu vawlei cung ah an um lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan hnangamnak, kan damnak a si ti kha a fiang ngaingaimi cu si. Timote kuatkhatnak a ngan paruk a hme paruk kan relmi ah khan biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak a ti. Cu rumnak cu mah tinvo i a hna a ngammi kha an si ti. Vawleicung kan chuah tikah hin zeihmanh kan i chuahpimi um lo ti. Van hi kan kal tik zongah khin zeihmanh kan kalpi kho lai lo ti. Cucaah cun fen le ei kan ngeih ahcun a za ko ee ti kha Paul nih Timote ca kuatnak ah khan a kan hmuh khawhmi cu si. Hi rumnak hi vawleicung miphun vialte lakah hin Laimi hi kan rum bik ko rua tiah ka ruah. Vawleicung ah Kawlram cu a sifak bikmi ram tiah UN nih an chim i Kawlram ah Tainglipi nih pahleili kan um i Kawlram chung hmanh ah Laimi cu a si a fak bikmi tiah timi kan si. Sifahnak a tang ah ummi an si tiah an kan ti. A si taktak cu Laimi cu thaizing kan ei ding pawng khat hmanh ngei lomi kan tampi Lairam kan um cio lio ah. Keimah zong Aizawl ah khin 1981 ah Bible sian ka rak kai i bawngbi zun khat, angki zun khat lawng ka rak ngei. Ka roommate pa Mizo pa nih hin ka bawngbi zun khat cu ka hnulei hi a ṭet i mah cun sian ka kai zungzal. Ka kawi, kan zahpi na bawngbi thar i cawk, na bawngbi hnulei ṭet a ka ti. Mah Bible sian ka kai lio hrawng cu ningzah zong ka thei lo. Hi hi sian ka kaimi hi ka aw nih degree ka hmuh ahcun za ko timi ruahnak ka rak ngei. Bawngbi zun khat hmanh ka rak ngei lo. A ṭetmi lawng ka rak ngei. A song kan umnak ah khin pher pakhat lawng an pha, ihphah zong um lo. Mah te na zalh ding si. Puan cawknak, zun khat cawknak zong ka rak ngei lo. Zan ah hin khuasih caan ah he a rak ka therh. Cu bu cun kum ka rak chuak. 1983 ah Hakha ka rak tlung i UPC biakinn ah khin Mirang pumhnak an rak tuah i voikhat cu cu ka hmun ahcun thawngtha chim an ka fial. Thawngtha chimtu pawl kha pulpit cung an kai tikah kedan phoih dih a si. Ka kedan ka phoih lai tiah ka hei ruah tikah khan ka mawca a pahnih a ka dil khi a ṭetmi si pahnih in mawca zun khat hmanh ka rak i cawk kho lo. Zeitin ka tuah lo tiah pulpit cung ka kai hlan ka ruat. Ka kedan ka phoih ahcun ka mawca ṭet min hmuh lai ti ka theih. Kaa thawh i ka kedan he ka mawca he ka phoih dih pulpit cung ka kai thawngṭha ka chim. Lairam ah hin kan rak um lio ah cu tluk cun si a fakmi kan rak si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt thlua a kan chuah i vawleicung ram ṭhangcho bik America a kan phanhter. Nihin ah hin lungre a theimi ngaihchiami thilrimi kan tampi hi America ram chungah. Lairam kan um lio kha zeitluk kan har zongah kan hna a ngam. Mah tinvo te hna a ngammi kan rak si ko. Cucu vawlei cung rumnak ah rumnak ṭha bik a si. Biaknak nih rumnak a chuahpi taktak timi cu cu bantuk rumnak cu a si. Facang pawng khat kan neih lo zong kan hna ngam. Sinain nihin ni ahcun ei cawk lo ti le rawl kan nei hni le puan kan ngei. Kan angki kan bongbi ngeih hmanh zunzer ka ngeih ti hmanh kan thei ti lo. A tam tuk ah khin cu vialte cu Pathian thluachuah rak ko si cu. Kan um bal lonak hmun ah kan um. Ṭai inn ṭha ṭha kan i cawk. Ting nga ting hra man kan kan i cawk. Khua si ah a hit kan i phuan. A linh tuk ah AC kan i phuan. Kanmah duhning pu kan nun. America ram chung i mirum bik nih an neimi zong khi kan ei khawh chan um ve ko. Thilpuan ṭha ṭha kan ti. Lairam ah cun motorka hmu lomi kan tam tuk khuate le hna chinchin ah cun. Sinain cu vialte cun Bawipa nih a kan dawt i a kan cuisang ni ah cun motorka ṭha ṭha kan cawk. Mercedes Lexus kan ti ka duh kan i thim. Na hna a ngam taktak maw? Nihin ni ah cu thawngṭha nih a kan sawmmi cu a si. Hi tluk in thluachuah Pathian tampi an pek ah hin na hna a ngam maw? Paul nih zeitindah a ti ti siah cun kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi hi vawlei caah cun a thimi ka si ve tiah Paul nih a ti. Ni ni ah thawngṭha nih a kan sawm duhmi cu Pathian man a thim lai chawva. Bawi Jesuh Khrih man a thim deuh lai tangka dah. Bawi Jesuh Khrih aa thimmi hna nih cun Bawipa duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung a ti. Sihmanhsehlaw vawlei cung a tlaihchan thilri tlaihchanmi vawlei a tlaihchanmi hna cu lungretheihnak ngaihchiatnak phunphun an tong ti a hman taktak. Vawlei thilri nih hin hnangamnak an pe kho lai lo. Vawlei cungah mirum bik a simi siangpahrang zong a ṭuanmi pa nih a chimmi cu hitin dah hitin a ti. Solomon nih a chimmi cu rian ngan pipi cu ka lim hna ti inn ka sak hna i mi surdum ka ser hna dum le tlonlennak hmun kha ka ser hna i an cungah Thingkung phunphun kha ka cin hna ti. Ti toihnak ding caah tili ka ser hna. Salnu le salpa he ka cawk hna i ki inn chung i a chuakmi sal zong ka ngei hna. Keimah hlan ah Jerusalem i a rak ummi nih ummi nih an ngeihmi nak tam deuh in cawrun le tuurun tampi ka ngei hna. Ka ukmi hna ram siangpahrang hna rothil chung khan sui le ngun ka pumh hna. Hlasatu nu he pa he kaa chiah hna i ka duh zat in nu kha kaa chiah hna ti. Ka ngan taktak ko. Jerusalem khua i a rak ummi aho nak hmanh khan ka ngan deuh ko i ka fim ngaingai fawn a ti. Ka duhmi paoh ka tuah khawh, nuamhnak ka tlawlhmi zeihmanh um lo ti. Thil ka tuahmi paoh nih khan thangṭhatnak an ka pek i cucu ka laksawng a si ti. Asinain a tanglei donghnak ah vun pehmi cu nunnak hi ka caah sullam zeihmanh a ngei lo ti. Zeicahtiah harnak dah ti lo cu zeihmanh a ka pekmi a um lo. Pakpalawng men a rak si ko, thlitu men ka rak dawi ko tiah phungthluk bia ngan pahnih a hme 14 11 chungah a kan cawnpiak. Phungchim thu ngan pahnih 23 ah a ti rihmi cu ka nun chung paohpaoh ahcun ka tuahmi thil paoh nih hin lungfahnak le lungretheihnak dah ti lo cu zeihmanh an ka pekmi a um lo tiah Solomon nih a chim. Vawleicung thil ahcun a tlinhmi pa a si. Nupi zong nu zong tampi a duh poah a chiah hna. Ka ngan taktak fawn a ti. Ka tuahmi thil vialte na thangṭhatnak an ka pek ti. Ka tuah duhmi paoh ka tuah khawh ti. Nuamhnak hi ka tlawlhmi um lo ee ti. Asinain cu vialte cu pawkpalawng lawngte, pawkpalawng lawngte si ko ti. Thlitu dawi bantuk ka si a ti. Cucaah vawlei cungah hin zei bantuk rom, zei bantuk thil ti khawh, zei bantuk ṭhawnnak ngeih, duhmi paoh tuah khawh zongah hin hnangamnak a rak um kho lo ti kha Solomon nih hin fiang tein a kan chimh. Cucaah nihin ni ah hin u le nau hna Khrihfabu hna nang le kei tah zeidah kan i thim lai? Vawlei thil nih hnangamnak a kan pe kho lo. Jesuh Khrih hi i thim u selaw vawlei nakin Pathian hi tlaihchan u selaw Jesuh Khrih kan tlaihchan bikmi siseh law hi vawlei ah hin hnangam lungdai tein kan nung lai. Pathian thluachuah kan hmuh lai. Kan innchungkhar zong a nuam lai. Khrihfabu chung zongah daihnak, lawmhnak, damnak um lai. Vawlei hi siseh, a cung um thil vialte hi sinah seh tlaihchan hna hlah u. Vawlei thil vialte hi duhsah tein an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.